Yan. Kaya mga kaibigan guys, welcome back to my kalokohang channel. I'm back. Yeah! Pangit ako. Atoy, mga tayo maumos si daon. Kalokohan. Ewan si daw, nata kayo ni tangang Chicken. fried. Ito nakabiyo na. Fried chicken, gano'n ma? Ang fried. Ibiro ko naman ko di itip. Itip. Sa ibuto. Yo guys, please subscribe to my channel. I love you. Dugong. Dugong. Bayot. Bayot. Sino? Bayot. Gulo. Bisinaon, matultan.